Дьэ билигин мин тугу саламаны хайдах баайары көрдөрүөҕүм. Маны эмиэ элбэх дьон ыйытар. Онно сахалар былыр-былыргаттан бу аар хатыҥҥа, ала уктаах маска салама баайаллар бэлиэ күннэргэ. Ону биһиэхэ ити элбэх дии дойдуларга, сирдэргэ баран истэххэ ытык мастар бааллар, онно халама үрдэ элбэх халама баайаллар. Ону тугугар үрдээх элбэхтэ сыыһа баайыллар. Салама устунан баайыллыбат. Бу мас тыыннаах. Тыыннаах мас буолла туохтуур. Бу лабаата сонуур. Сонуур иһин биир үүнэр. Ону ыга баайан кээстэххэ мас ыалдьар. Ол иһин биһи өбүгэлэрбит хаһан даҕаны ыбылы баайбаттар эбит. Халама баайар ньыма диэн маннык курдук бачча уһуннаах курдук буолар салама диэн. Бу мин үс дойду диэн үс саламаны ылбытым. Орто дойду, үһэ дойду өҥнөрө. Манна дьиҥинэн кустук өҥүнэн баайар хаамай үчүгэй эттэ. Ону бу алларааттан аҕалаан дьэ курдук гыныллар. Маннык тутуллар, маннык, маннык. Курдук тутуллар уонна бу тыыннаах туоххалан маннык уктубут бу. Маннык уган баран бу курдук иһинэн уган таһаарабыт. Баайбаппыт, маннык тардан кээһэбит. Бу салама курдук турар. Мас үүннэҕинэ бу бэйэтэ ыытан биэрэн иһэр бу туга, быата. Уонна курдук баайыллар эмиэ. Баарын баайбыппыт курдук манан ылан курдук таһаараммыт маннык тардан кээһэбит. Дьэ бу турар үрдээх үчүгэйдик. Уонна бу күөх өҥ үөһэ дойду өҥө. Үөһэ дойду өҥүн ыламмыт эмиэ курдук баата үс дойдуга үгүрүйэбит диэн буолар. Маннык тардан кээһэбит. Бу турар бу төһө турарынан маны ыбылы, ыбылы баайа сатыыр сыыһа бэйэтэ маннык туруохтаах. Ити курдук барыта борустуой биһи туохпут судургу баайытык оҥороллор сахалар. Уонна айылҕаны алдьаппат барыта айылҕаны харыстыыр курдук тутталлар-хапталлар эбит. Ити курдук.